Já, komið sæl. Þá ætlum við núna að byrja umfjöllun okkar um benda. Við fjölluðum í síðasta fyrirlestri um vektora sem er gagnaskipan sem að getur stækkað og minnkað á keyrslutíma. Það er að segja munurinn var sá að í staðist að skilgreina að taka frá ákveðið fast minnisvæði eins og við gerum þegar við skilgreinum fylki, þá sá keyrsluumhverfið það að taka frá minnisvæði þegar við þurfum á því að halda á keyrslutíma og jafnframt að skila tilbaka minnisvæði sem við þurfum ekki lengur á að halda. Og þá er spurningin hvernig er þetta raunverulega útfært? Hvernig eru vektorar útfærðir? Og við ætlum að í þessari umfjöllun okkar um benda ætlum við að leggja grunninn að þeirri virkni. Það er að segja, það eru bendar sem eru notaðir í mjög mörgum tilvikum þegar um kviklegar gagnagrindur eru að ræða. Það er að segja, gagnagrindur sem að geta stækkað og minnkað á keyrslutíma. Og minni og þegar minni er úthlutað á svona dýnamískan hátt eða kviklegan hátt. Nú, þá byrjum við á því að skilgreina hvað bendir er. Það má segja að bendir sé vistfang á breytu. Bendir er vistfang á breytu. Munum það að þegar við skilgreinum breytu eins og index þá erum við jafnframt að taka frá minnisvæði ákveðin fjölda bæta fyrir breytuna, til dæmis 4 bæti. Þannig að við getum talað um það að breytan x sé í raun ekkert annað en nafn á einhverju tilteknu minnisvæði í tölvunni. Og til dæmis ef að breyta er geymd í 3 minnisvæðum, þá getur adressan að því fyrsta getur verið notað sem nafn fyrir breytuna. Þetta er til dæmis algengt í fylkjum. Það sem skiptir mestu máli er adressan á fyrsta stakinu. Nú, þegar við sendum breytu sem parameter í fall og notum callback reference, þá er adressan send. Þannig að stundum eru semst adressurnar notað sem eins konar nöfn fyrir breytunar í stað þess að nota nafni sjálft, nafni á breytunni. Og við getum sagt sem svo að adressan eða vistfangið sem notað er til að segja til hvar breyta er geymd í minni er kallaður bendir. Þannig að bendirinn, hann bendir á breytuna. Það er ágætt að hugsa það þannig. Bendirinn, hann bendir á breytuna og segir þar með til hvar breytan er geymd í minni. Og við getum sem lítið svo á að breytan sé vistfangið, fyrirgeða, bendirinn sé vistfangið á breytunni. Bendirinn er vistfangið á breytunni. Nú, hvernig skilgreinum við svona benda? Ja, við getum búið okkur til bendabreytur sem verða að skilgreinda þannig að það sé af bendatagi. Þannig að við tökum hérna dæmi til þess að ef við ætlum okkur að skilgreina bendabreytu P sem getur bent á breytu af taginu doppul, þá gerum við það svona. Doppul stjarna P. Það ekki eftir mununum. Þegar við skilgreinum breytu P af taginu doppul án þess að það sé bendir, þá segjum við einfaldlega doppul P og tökum þá frá ákveðin minnisvæði sem getur rúmað doppultölu. Ef við gerum doppul stjarna P, þá segjum við þýðandanum að P er núna bendir eða bendabreyta. Og hvers konar bendir er þetta? Jú, þetta er bendir sem að getur bent á breytu eða minnisvæði
sem að geymir dobbeltölu. Ef við ætlum okkur að skilgreina margar bendabreytur í einni setningu, þá verðum við að passa okkur að setja stjörnuna fyrir framan sérhvert nafn. Eins og hérna, int stjarna p1, stjarna p2, vaff1, vaff2 án stjörnu. Þá erum við hér með að skilgreina að p1 og p2 bendi á breytur af taginu integer, en aftur á móti vaff1 og vaff2 eru bara venjulegar integer breytur. Þannig að maður þarf að passa sig á því að gleyma þá ekki stjörnunni ef maður ætlar að skilgreina marga breytur í einni setningu. Nú, það sem maður notar mjög oft í tengslu við þessa benda meðhöndlun er the address of operator eða það sem við getum kallað vistfangsvirkin. Og þar notum við andmerkið og sem að við getum notað til að ákvarða vistfangið á breytu. Og það er akkurat það sem að bendir þarf. Ef við ætlum að gefa bendi eitthvað gildi, þá þarf hann einmitt fá vistfangið á breytu. Vegna þess að bendir er ekkit annað en vistfang á breytu. Þannig ef að búið er að skilgreina P1 sem bendabreytu, þá getum við sagt P1 er sama sem ampersand vaff1. Hvað erum við með hérna hægra með við gildisveitingamerkið? Jú, við vaff1 er integerbreyta. Ampersand vaff1 þýðir þá adressan á vaff1-um. Við viljum fá adressan á vaff1-um og P1 fær þá það gildi. Því að það er akkurat það sem að benda breyta þarf. Hún þarf adressu. Þannig að nú eftir þessa setningu hér, þá er staðan þannig að P1 bendir á vaff1. P1 bendir raunverulega á þá adressu sem að vaff1 stendur fyrir. Og við gætum sagt semst að vaff1 er breytan sem að P1 bendir á. Vaff1 er breytan sem að P1 bendir á. Nú, við sáum áðan að við þurftum að nota stjörnuvirkjan þegar við skilgreinum bendabreytu. En stjörnuvirkjan er reynda að nota þar á annan hátt líka í tengslum við benda. Þegar við ætlum að segja breytan sem að bent er á með p, þá notum við einmitt stjarna p. Og hérna er stjarna notað sem svo kallaður dereferencing operator. Og þá er talað um að p er dereferenced. Nú, það er allt í sem nú komin tími til þess að sýna eitthvað dæmi, til þess að reyna að setja allt þetta saman sem við erum búin að vera að fjalla um hérna. Hérna í upphafi gerum við ráð fyrir því að vaff1 sé integerbreyta, venjuleg integerbreyta. Við gefum henni hér gildi 0. Gerum síðan ráð fyrir að p1 sé bendabreyta. Það sé búið að skilgreina p1 sem int stjarna p1. Þá getum við sagt p1 er sama sem adressan af vaff1, alveg eins og við gerðum áðan. P1 er einmitt bendir og þarf adressu, þannig að við segjum P1 saman sem adressan af vaff1. Á þessum tímapunkti þá eru vaff1 og stjarna P1 sama breytan. Vaff1 og stjarna P1. Stjarna P1, hvað þýtti það? Jú, það er sú breyta sem að P1 bendir á eða sú adressa sem að P1 bendir á. Ef við förum tilbaka, the variable pointed to by p is translated into C++ as stjarna p. Það er að segja breytan sem að p bendir á, það er stjarna p. Stjarna p1 saman sem 42, það þýðir þá að sú adressa sem p1 bendir á, eða sú breyta sem p1 bendir á, fær núna gildi 42. En hvað bendir P1 á? Jú, P1 bendir einmitt á breytuna vaff1. Þannig að vaff1 fær þar með gildi 42. Þannig ef við skrifum út vaff1 og stjarna P1,
þá fáum við báðum til okkur 42. Vegna þess að vaffeinn og stjarnan P1 vísa í sama vistfangið. Í sama minnis vistfangið. Nú, við getum notað gildisveitingavirkjan til þess að gefa einum bendi gildi á einum bendi yfir í annan bendi. Til dæmis ef að P1 bendir á vaffeinn eins og við vorum með á síðustu slæðu og þá gætum við sagt P2 sama sem P1. Þetta þýðir þá að bendirinn P2 hann bendir á sama minnisvæði og P1. Þannig að eftir þessa setningu þá er stjarnar P2 og stjarnar P1 og vaffeinn standa þau öll fyrir sama minnisvistfangið, standa fyrir sömu breytuna. Þannig að þess að gefa einum bendi, gefa bendi, gildi á öðrum bendi, þá getum við notað gildisveitingu. Og þarna þarf að passa sig mjög vel þegar við verum að nota gildisveitingu í tengslu við benda. Að hvort við notum stjörnu með bendinum eða ekki stjörnu. Vegna þess að þegar við segjum P1 saman sem P3, þá erum við raunverulega að segja það að við breytum því þeirri staðsetningu sem að P1 bendir á. P1 bendir núna á sama vistfang og P3 bendir á. Ef við gerum hins vegar stjarnar P1 saman sem stjarnar P3, þá erum við að breyta því gildi sem að P1 bendir á. Stjarnar P1 er þar með bendir núna á sama gildið á P1-um, gildið þessum á bendinum P1-um er það sama og gildið á því sem að P3 bendir á. Nú, hér ætti sig ekki best að skýra þetta hérna með dæmi, svona skematísk mynd segir yfir meira mörg orð í tengslum við svona benda notkun. Ef við ímyndum okkur einhverja stöðu á einhvern tilteknum tímapunkti, þannig að við eigum tvo benda, P1 og P2. P1, eins og hérna sést, bendir á einhvað minnisvæði og í því minnisvæði er 84. Þannig að við gætum þess að vera búið að taka frá einhverja breytu, að lýsa yfir breytu, skilgreina breytu sem að inniheldur gildi 84 og P1 bendir á það minnisvæði. Munið að P1 er ekkit annað en bendir á minnisvæði eða vistfang. P2, sambarlegt, bendir á vistfang og í því vistfangi er gildi 99. Ef að við segjum P1 saman sem P2, þá erum við að breyta bendinum P1 þannig að hann bendi á það sem að P2 bendir á. Það þýðir það að eftir þessa setningu þá bendir P1 á nákvæmlega sama vistfang og P2 gerði. P1 bendir þar með ekki lengur á vistfangi sem inniheldur 84, heldur á vistfangi sem inniheldur 99, eða það er svona sem inniheldur 99. Ef við gerum þetta hins vegar svona, stjarnar P1 saman sem stjarnar P2, þá sko stjarnar P2 þýðir gildið sem að P2 bendir á. Gildið sem að P2 bendir á. Eða ef við orðum að nákvæmar, gildið í þeirri adressu sem að P2 bendir á. Hvað er gildið í þeirri adressu sem að P2 bendir á? Jú, það er 99. Vinstra megin við gildisveitinguna erum við með stjarnar P1 sem að þýði þá gildið á þeirri adressu sem að P1 bendir á og við ætlum að setja í það þá adressu það sem að gildi á því sem að P2 bendir á. Og það er hins vegar 99. Þannig að við erum að raunverulega að breyta gildinu sem að P1 bendir á. Gildinu á þeirri adressu sem að P1 bendir á.
Þannig að það fer úr því að vera 84 í 99 vegna þess að P2 bend er á aðeinsu sem inniheldur 99. Þannig að þetta er það sem að kallast dereferencing operator. Þarna erum við þá ekki að vísa í adressu heldur í gildi sem að geymt er í adressunni. Þannig að það er stór munur á þessum tveimur setningum P1 sama sem P2 annars vegar og stjarnar P1 sama sem stjarnar P2 hins vegar og mikilvægt að skilja þennan mun. Nú, þegar við erum að nota benda þá þurfum við í mörgum tilvikum að geta búið okkur til svo kvöldum nafnlausa breytur. Og það er hægt með lykilorð sem heitir new. Þannig að við getum sagt sem svo, P1, gerum ráð fyrir að það sé búið skilgreina P1 sem bendi á integer. Þá getum við sagt P1 er sem new int. Þá erum við raunverulega að búa okkur til nýja adressu og getum vísað í hana, í gildi hennar, sem stjarnar P1. Þannig að þá erum við raunverulega að koma með hérna breytu. Við búum okkur til nafnlausa breytu. Og þá getum við nota stjarnar P1 hvar svo sem við gætum nota integrabreytu í staðinn. Við gætum lesið inn í þetta minnisvæði, sé inn stjarnar P1. Það er ekki eftir að við notum dereferencing hérna, stjarnar P1, vegna þess að það er það gildi sem að P1, gildi sem að geymtir í adressunum sem að P1 bendir á. Og stjarnar P1 sama sem stjarnar P1 plus 7. Athugið, stjarnar P1 gefur okkur gildi. Þannig að við getum lagt 7 við það og geymt síðan í því minnisvæði niðurstöðuna. Nú, þessa breytur sem við búum til með því að nota new virkjan eru kallaðar kviklega breytur, dynamic variables. Og þetta eru breytur sem að hægt er að búa til og eyða þegar að forrit er keyrt. Þannig að þegar við þurfum að búa til nýtt minnisvæður raunverulega, þá getum við notað new operatorin. Og þannig erum við þá komin að þessu sem ég nefndi í upphafi, að komin að grunninum að því hvernig minni er búið til á keyrslutíma. Eða minni er búið til og tekið frá. Við skulum skoða hér dæmi. Hérna erum við með forrit sem að byrjar á því að skilgreina tvær bendabreytur P1 og P2. Ástæðan fyrir að þetta eru bendabreytur er það að nota stjarnar notuð fyrir framan. Ef að stjarnar væri ekki notuð þá var þetta venjulegar integrabreytur. Síðan segjum við hér P1 er látið benda á hvað? P1 er látið benda á niðurstöðuna sem kemur úr new int. Það er að segja að new int skilar nýju minnisvæði. Nýju vistfangi sem getur geymt integer og P1 bendir á það. Svo segjum við hér stjarnar P1 en saman sem 42. Gildið í því vistfangi sem P1 bendir á innheldur núna 42. Þannig við erum raunverulega að setja 42 inn í þessa integerbreytur, nafnlausu integerbreytur sem við byggum til hér. Svo segjum við P2 er saman sem P1. Það er að segja að bendirinn P2 er látið benda á það nákvæmlega sama og P1 bendir á. Hvað gerist þá þegar við skrifum út hérna? Við hérna skrifum út stjarnar P1 og stjarnar P2. Já, stjarnar P1 þýðir gildið á í adressunni sem að P1 bendir á. Já, það er 42 og það sem að P2 bendir á það sama, það fáum við út 42 líka. Síðan segjum við hér, stjarnar P2 saman sem 53. Það er að segja, gildið í þeirri minnisadressu sem P2 bendir á er núna 53. En P1 og P2 benda á sama minnisvæði, þannig að við erum raunverulega að breyta, þannig að P1 og P2, stjarnar P1 og stjarnar P2, hafa báðið núna gildið 53. Vegna þess að við erum að ræða sama minnisvæði. Síðan búa okkur til nýtt minnisvæði með því að kalla new hér, new int og setjum 88 inn í það minnisvæði með því að segja stjarnar P1 saman sem 88. Nú benda P1 og P2 á tvö mismunandi minnisvæði
Þannig að stjarnan P1 gefur okkur 88 en stjarnan P2 gefur okkur 53. Nú, þessi mynd hér vonandi skýrir þetta betur. Förum við gegnum hana líka. Eins og ég sagði áðan, við byrjum á því að skilgreina tvær bendabreytur, P1 og P2. Við búum okkur til nýtt minnisvæði sem P1 saman sem newint. Hvað gerist þá? Hér erum við komið nýja minnisvæði okkar og við látum P1 benda á það. Takk eftir að það er ekkert í minnisvæðinu. Við erum ekki búin að gefa þessu minnisvæði neitt gildi. Þessari adressu neitt gildi. P2 er í sjálfu sér óskilgreindu bendir og þeir voru það báðir í upphafi. Þeir bentu á ekki neitt tiltekið. Síðan segjum við stjarnan P1 saman sem 42, þarf að segja gildið í því vistfangi sem að P1 bendir á, við ætlum að láta það vera 42. Þannig inn í þetta box sem áður var óskilgreint, eða hafði ekkert gildi öllu heldur, fá við gildi 42. Svo sagðum við P2 saman sem P1. Það er að segja að þessi bendir P2 sem áður var óskilgreintur, hann bendir á nákvæmlega sama vistfang. Þannig að hérna erum við með tvo benda, P1 og P2, sem báðir benda á sama vistfangið. Svo sagðum við stjarnan P2 saman sem 53. Gildið í adressunum sem að P1 bendir á fær gildi 53. En P1 og P2 benda nákvæmlega á sama vistfangið. Á lokum sagðum við P1 saman sem newint. Þá bjökum við okkur til nýtt minnisvæði, nýtt nafnlaust minnisvæði. Nýja nafnlausa breytum á þess að segja. Og setjum 88 inn í hana. Stjarnan P1 saman sem 88. Gildið á því vistfangi sem P1 bendir á er 88 og þá eru P1 og P2 tveir mismunandi bendar sem benda á tvö mismunandi vistungu.